go. Eh, na 2 for 1. Jesus. My brother, sister, get your PVC. Make we unite, make we vote. Who you wan vote for for this election? Na Atiku na. Eh, na 2 for 1. Jesus. Jesus. Who's that? Who's that me? What happened? Ah. Who slap me? Who slap me now? What dey do you? Ah, see, I tell you say no vote. Vote for better person. No go dey vote for. This young man here lost his soul because he voted for the wrong person. Oh no. Please vote wisely, please. Why is life so hard? This young man just lost his soul because he voted for the wrong man. Ah, town hall different from battlefield. Wetin dey happen for here na, bros? Me, I tire o. I ask am who you wan vote for this coming election. He say na Tinubu. Na wetin your killer be that? Eh, una leave am make die. Na him no know say na Peter Obi dem dey vote for. Suffer never tire am. Abeg na two feet. Yeah, just abi na. What to do? Different from battlefield. I don tell you. You see this election so, my brothers and sisters, make una vote Peter Obi for good Nigeria, for better country. That day of election, my brothers and sisters, una no go see Peter Obi name for there o. Na the logo of Labour Party wey carry mama, papa and pikin. Na una go see for there o. Abeg, for a better country called Nigeria, make una vote Labour Party. My brother, sister, get your PVC. Make we unite, make we vote.